izlazi izlazi ovo mali Perica i nosi ovo sliku. I izlazi pop, tu ima crkva pored kuće, i izlazi pop i kaže pita malu Pericu, kaže, stani da pogledam, kaže, što nosiš ovu sliku? Kaže, nosim ovu sliku da tata okači pored tepiha. A kaže njemu, kaže, pa jel se tvoj tata skućio? Kaže, moj tata se nije skućio, nego se okućio. A kaže, kako se to okućio? Pa evo, juri mamu u kući.